Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. Ua toe fafagu mai tiga o le aiga o le tama 70+ tausaga, le matua o Tafatafa Falealili. O lo o taofia le suafa o le tama lea i le talosaga mai le aiga. Peitai, o le tama lea e toalua i ai toeaiina na maliliu i le pasi a le Laumasooi Transport, lea na faasee mai Papauta ina ua leai ni taofi ma lavea i Malifa i le amataga o le masina o Oketopa, aso 2, 2023. Na faamatala i le tauaiga o le Aso Lulu aso 19 o le vaiaso nei, valaau ai molimau o le pasi e sootaga i le faalavelave matautia lea na lavea ai le latou toeaina, ma ua toe fafagu uma mai ai lava tiga o lo latou aiga. E ui ina e vaiaso atoa lava o tau faaolaola le latou toeaina i le falemai tele o le Tupua Tamasese o le Motootua, ae na maliu lava o malamalama ma talanoa ane. O lana tala ina ua fesiligia pe aisea na sau ai i Apia, faapea mai sa sau e fai atu lana faatau ma avasu se tupe i ona tauaiga i Apia e fai ai lana peleti o le faifeau. Peitai, na ia faatu atu le pasi i le faleoloa i Papauta e fai ai lana faatau, ae fai ane le ave pasi ua le mafai ona tu, ua leai ni taofi. O le ogaoga o le lavea i lea taeao, ae pō maliu le pasese muamua o le toeaina e 66 tausaga mai Poutasi Falealili, ae 7 aso mulimuli ane faatoa maliu le isi toeaina lea e 70+ tausaga o tafatafa. O le tele o le pasese na togafiti manuaga ma toe manuia, ae o le pasi laupapa na molimauina le malepe ai lava i tafaala i Malifa i lea taeao. O le Aso Lulu o le vaiaso nei, valaau ai molimau o le faalavelave lea i le faamasinoga i Mulinuu. I nisi o tala, o faamanuiaga o le au faatau oloa gaosi i Samoa ma pisinisi taavale, fale talimalo, pisinisi o auaunaga ma oloa tau turisi, ina ua taunuu ai foi le isi meli laupasese i le aso, le Queen Anne, mo le taimi muamua i le tatou taulaga vaa ma lana pasese faitauafe. Na taunuu i le taeao ma faamoemoe e toe tuua Samoa i le afiafi nanei. Ae o le Aso Faraile talu ai, 14 o Fepuali lea na taunuu mai ai foi le isi vaa, le Celebrity Edge, i le taeao ma tuua ai Samoa i le afiafi. Peitai ua atofa foi le isi vaa e taunuu i le atunuu i le aso Tofi nei 20 o Fepuali, le Seven Seas Voyager. O fuafua e taunuu foi i le taeao ma tuua Samoa i le 7 i le po. E ese mai le tolu isi malaga meli lau pasese mo le masina o Mati i le aso 13, 14 ma le aso 17 e taunuu foi i le taeao ae toe o ese i le afiafi. Faapena foi ona tolu isi vaa taunuu mo le masina o Aperila. Ma faasolo atu i le masina o Me ma Iuni ua na o le tailua vaa taunuu i le masina. Ae o le aso lava ia i le susulu o le lā ma savilivili o le taeao matagofie le amataga o le aso mo turisi taunuu, faatusa i le Sapati ananafi na toulu ai timuga ma tatafe vai ma molimauina ai foi le enaena o le suasami mai tafega tetele o alavai ma oo mai ai i le taeao nei ua pepē paipa i se vaega o le atu Faleata. O le 7 i le afiafi nanei e tuua ai Samoa e le meli laupasese o le Queen Anne i lana taamilosaga i le Pasefika. Toe o le vaiaso ona iloa lea o le isi laasaga o le taitaiga o le Faigamalo a le FAST le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e pei ona i ai nei le taitai ai o le Malo e le Afioga i le Palemia ia Fiame Naomi Mataafa, ae ua le o toe avea ai ma sui lesitala o le FAST, faapena ai ma isi Minisita e toalima ua aveesea foi ma le Vaega Faaupufai a le FAST. Peitai o saunoa Laaulialemalietoa Polataivao e le o aveesea ai le taitaiga a le FAST o le Faigamalo o i ai nei o Samoa, talu o lo o iā i latou lava le tele o le fuainumera o itumalo mai le 35 i le 29 sui aloaia o le FAST o i ai nei. E ui ina faapea mai le taitai o le vaega o agaia le Malo le HRPP, e na o le 20 faipule o le FAST peitai, ua faamaonia mai foi e le Fofoga Fetalai o le Maota, Papaliilio Taeumasepau le taunuu atu o le tusi a le Taitaifono o le FAST e logo ai le aofai o sui aloaia o le FAST o lo o i ai nei. Samoa ma lau faafofoga mai, tautinoga i le aso o lo o tumalo pea le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i ona sui e 29. Ma o lo o manino o lo o i ina le majority o le Palemene o Samoa e fai ai le isi laasaga mo le lumanai. O lea foi ua amata ona alalaga faapea, e fai le lafo o le lē faatuatuaina o le Malo, vote of no confident. Ua uma ona avatu le matou tala, matou nei ia ma le mea o lo o mafuli i ai le majority a le Vaega Faaupufai, matou te lē taliaina se vote of no confidence i le Malo. Aisea? O lo o ia i matou le fainumela ma le faatuatuaga o nofoa o le Palemene e faaauau ai le Malo mo le lumanai. Ma e leai se mea o le a fai ai fua se isi vote of no confidence. Aisea? O lo o i nei le atoaga o le faatuatuaga a Samoa ma le faatuatuaga a le atunuu, 29 itumalo, o lea i nei lesitala aloaia mo le Vaega Faaupufai. Pei ona ou fai atu, e le o faigofie le liliuga o le tofa i le taimi lenei. Pau lava le mea lea matou te agai e fefulifulisai faalaau mamafa, o le taitaiga o le Vaega Faaupufai o lea e fesiligia i le taimi lenei. O le mataupu la lena, e le faia mai fafo, e fai i totonu o le Vaega Faaupufai. Ma o le ala lea Samoa, i le agaga faaaloalo ua ou manatu, tau lava ina faamanino faalau ia, ina ia aua ne i lagalaga outou finagalo i ni mau sese ma ni mau toso ese ai lo outou finagalo ma le amiotonu o le atunuu. Afai ua matou fesiligia le taitaiga o le Vaega Faaupufai, o le matafaioi lena o i e soalaupule ai, o i e fai ai le tonu, o i e filifili ai. 35 itumalo sa matou i ai i le tausaga lea na tea nei. Peitai, e le toe na ma se laina la outou silasila mai. Feteenaiga, finauga, manatu ma lagona, lea ua taunuu mai ai, ua le toe 35, ua 29. O le faaiuga la lena na fai, na faaiuga na fai i luga o le autasi o le Vaega Faaupufai. Le Susuga i le Laauli o le Malietoa Polataivao i lenei foi taeao. A i nisi o tala, ua siitia ai nei le tulaga o le tamaitai seila Samoa, le Susuga Vaimoia Ribley i tuuga vaafaila tuaiga o le laser e pei ona lipotia lona ausia o le tulaga maualuga i le vaega o le Masters o taaloga Olympeka a o i ai i New South Wales i Ausetalia. O le amataga o le masina lea na tutuu ai i Niu Sauelese i le States Masters i Lake Macquarie i le aso muamua ma le aso lua o Fepuali, ma lipotia mai ai le maualuga o lana taalo ua ausia ai e First Women Master, First Apprentice ma le tulaga tolu o le tuuga aoao e 71 laisa i tuaiga o le ILCA 6 o le ausia ai e Vaimoia o le Masters Category ma le Apprentice i le 36 tausaga ua o se tulaga maualuga tele lea mo le tamaitai. Ua taututuu ai nei ma tagata Ausetalia ua iloga i le vaega o le ILCA e aofia ai ma le siamupini i le lalolagi talu le mafai ai e Vaimoia ona ia ausia luitau o le tuuga vaafaila lea i tuaiga o le Laser 6 i le malosi saoasaoa o lona tomai masani i tuuga ma le vaai mamao na ia faaofo ai le tuuga i le saoasaoa o lana vaa i le taimi ua tulei mai ai i tua e le matagi po o le alu downwind i le 10 i le 12 note le saoasaoa o Savili ma mafai ai ona ia pasia isi vaa e tele ua leva ona masani ai le taaloga. E ui ina sa gau le tila o lona vaa ae sa mafai ona toe faaleleia ma faaauau ai lana tuuga ma umanea ai le tulaga lua le apprentice, tulaga fa female ae lona 40 le overall. O le tulaga maualuga o Vaimoia i lana ILCA Masters Cube muamua ma maua ai lona faailoga o se mataina lea mo tamaitai Samoa, ae o le faamalosiau foi mo ia ma isi tamaitai o le 14 o i latou na i ai le tuuga ae o le tele lava o alii. O le aso 21 i le aso 24 o le masina nei le tuuga tele le Australian Masters in Western Port, Victoria.